أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Kwezi, tengo djitukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngamdjuwao ndrongoo hukaya e kalimati shukra yahe le tengwe linu, tsi kiasi yahangu, tsi mi tsi nde nastahiki nipveshelee, ilo funvu la wa Bambao na hunu mdjini, ama Bambao na Hambu nkonyo ndzima, eka tsi himi pvanu yapvo kapvatsi zabwe. Sha pvwa ndziya ndrongoo za nyumeni, zidongo, mdrongo uziwono marengweni, no ndo ukaya hapvasa bwana harusi, ngudjuwa huparwa, hanikiwa kado, hau hanikiwa kimanga souvenir, hau certificat wa attestation. Ani hashukuriwa no mdji wahahe, hau yentsi yahahe, hau wo wananya wako uka pvwadzima. Epvungo sha nihimisa pvanu, kalimati shukra mandeli nazamba ngedjo hudja, sha tsika uhima pvanu ntowe attestation. Nda ile Kur'ani yarambiya wamba, "أما بنعمة ربك فحدث." Epvongo, he uwakala wahe mwananyasi, mwanama, mwananyaho wasaya, Hadji Mkubwa, ho mdjini wa wilaya Mitsamihuli, ndo narenga ye furswa yinu, yanika uwakala nipvesheleye marahaba ye mwananya Mombo, udjulwa ha dzina la Ismaila Himidi, nimshukuriye, nimpveshelee marahaba, nimwambiye ka e maana yaonao le tengwe linu leo, yaonao wazakairi wahe Ngazidja wadja pvanu leo, hasibabu ndaye, haukaya yende yatsongeza Hadji Mkubwa yaparo wandru wanu wadja pvanu. Hapvo yamtriya mindru mitratufu, yahwenda harumwa e marengwe, yakene no wananya, yawadjuwe, wamdjuwe, epvongo wona zinu, za uhundra welewa ukaya, pvanu randzi leo, ngawe harumwa le tengwe la notabilité, sha nde la Ulaya, raha ela pvanu raha kudja ndjiya, bwese ngaridjo djari hadisi, za udjo kamdjiya pvanu. Sha eka hwende Ulaya, djiwaze mengoni mwe manotable walo pvanu, aka ngono e manotable walo hunu Ngazidja, wahunika certificat, udorongo wa Ulaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنشأ وبرأ وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وزرى. لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. خلق آدم فابتلاه ثم اجتباه فتاب عليه وهدى. وبعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله وجرى. ونجى الخليل من النار فصار حرها بردا وسلاما عليه، فاعتبروا بما جرى. خلق من الماء بشرا وجعله نسبا وصهرا، وكان ربك قديرا. وسبحانه جل وعلا حيث يقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على المبعوث في أم القرى، صلى الله عليه وعلى صاحبه أبي بكر في الغار بلا مرى، وعلى عمر الملهم برأيه فهو بنور الله يرى، وعلى عثمان زوج ابنتيه ما كان حديثا يفترى، وعلى علي ابن عمه بحر العلوم وأسد الشرى، وعلى جميع الآل والصحابات الذين انتشروا فضله في الورى، وسلم تسليما كثيرا. قال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. سماحة آبائي الفضلاء، سماحة العلماء الأجلاء، سماحة الوزراء والوكلاء، أصحاب السعادة والفخامة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi tengwe djitukufu mdjihundrao pvanu heze janibu zahanyu nyontsi pia, no utukufu wahanyu. Holiho ndo wakati karina ukawale, ngaridjo umonesani ye barnamaji yabidi irendese le djio la leo kwezi. Handani ngaridjo dunga ye Qur'anul Karim, مع القارئ الدولي عبد الله علي عبد الله. Hapvili, ngaridjo dunga الكلمة الوعظ والإرشاد مع فضيلة الأستاذ سيد هارون. Hararu, ngaridjo dunga o wasilati Shafi'i, libakia la mwando, مع فضيلة الأستاذ أبو بكر Mnamdji. Ngaridjo dunga ile bakia la pvili laho wasilati Shafi'i, pvwamwedja na Alqadhi Muhammad Tahir. Hane, ngaridjo dunga ye kaswida مع مدرسة الهدى الإسلامية ya hunu mdjini. Hatsanu, ngaridjo dunga الكلمة الشكر والتوديع مع الأب عبد الرشاد، فليتفضل القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها. وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا برحمتك يا رب العالمين. والله ما طلعت الشمس ولا غربت إلا وحبك مقرون بأنفاسي. Wakati nda unu wo ngaridjo para الأستاذ سيد هارون، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المصالح والغايات. ونصلي ونسلم على أشرف المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. Kwezi watukufu, ukao ndo mwahudhuria pvanu ha hwandisa, e maulama watukufu, heze daraja zao zontsi pia, za sheo na ilmu na maarifa. Kwezi wazee wahatru, ukao ndo wazaye maulama wao, leo riwaparao nde makaimu, madhwamana wahe midji, ne amani yahe midji iyo, ne mabavu. Kwezi madhwamana wa daula, wa djana, wa leo, walo ndziani, wandzo wadje wakaye maudu, mashababi, waume na washe, ro walio hule, ro walio karibu, salamu min Allahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ze aya zasomwa pvanu ina mahala rilio, si nanyi, zotsosomwa. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. Ze aya mbili izo ngazeshelezao mwanadamu uka imana yapvehwa hunu duniani yadje yaabudiye Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Ustadh mwanama Docteur Anwar nge pvanu, yalawa harumwa mdji wa Mvuni, mongoni mwa wataalamu wahe ilmu ya tauhid, yo nde mana nampréciseye, wanazioni wa tauhid ngwambao ukaya ibada ngiyo mafunvu mayili. Ngapvo ibadatun mahdha na ibadatun ghairu mahdha. Ibadatun mahdha nde ze ibada pvukao Mnyezi Mngu haziprécisé wakati, na sharuti, na arkan, na mahala. Zo hambwa ibadatun mahdha, zo kazidjubadiliwa mpaka amri tsena ya sharia. Pvaha ibada zambwao ibadatun ghairu mahdha, nde ze ibada pvukao mwanadamu zo mubaha zitrendwa, sha ika hazifanya ha niya ndjema, zo izo ubadili hazika ibada. Izo nde mafunvu mahuu ya mwanadamu. Basi ze neema izo zo mbili, zo za mndru mwisilamu bahi. Mndru kafiri yeka ndjia. Haukaya mndru mwisilamu, wende ya amini uka ngena ndrongo ya fardhishiwa ni Mungu, ya shenkeze Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wa harimwa izo. Wende mndru yanikiwa ndrongo za mubaha, weka ngutsoto uzifanya he dunia basi, au yazifanye ha Mungu, yo nde dunia ne akhira, hama nde hale Qur'ani yahamba, من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه. Ngapvo ze sunna za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wekao zikantsi tsena ha daraja. Basi mongoni mwa ze sunna za kairo harimwa e société nde ndola. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam pvaka maswahaba wararu wakantsi ngwashawiriyanao e namna wandzo wende mbepvoni haraka. Waridi wake wona Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Waridi waunde ze daraja ze nkuu, sha watsika umwisizoni. E mdzima hamba ukaya mimi, e mashawiri ya utwali ya mbepvo tsundru ukaya, ze ndrongo zindziyao nike kanene mbepvoni, nde ze habari zinu za hula, ze ndrongo za uhudumu shahula zinu, ngazinirenga wakati. Apvo rangu leo ngamziyo. Ngamwendo nabaki harumwa tsumu ya masihu na mtsana, mi tsodo funga tsumu, ntawe ze ndrongo zinu. Esa iyo, ngamdjo epvale baya la utsaha mapesa, nende shindoni, zende zatsahwa, zidje zipihwa, zipvahulwa, zipvowe, nkentsi nle, ze ndrongo izo ngazidjo hundrenga wakati, ngamwendo nabakishe tsumu ndrufu. Apvo bahi, mi na shahula rimana. E mdzima hamba ewa, mi pvangu mimi, ze ndrongo nono zinilatsizawo akhira, ruku. Tsosi wapvo tasi, tsi wapvo djioni, tsawa masiwe na wakati mtsole matsiwa. Ngamano na ruku. Ntsina usiuha tsena. Ngamwendo narenge wakati pia, nibakisho harumwa ze ibada za Mungu. Pvaye mdzima hamba uka mimi, izo naona uka ngazilatsizao mwanadamu e shwabaha, nde ze ndrongo zaho wazade wanu. Wazade wanu na mashaka mendji, leo liheya, leo lisihimra, mre lola, ngwandzo alise, ngwandzo anosene. Mashaka yanu ko yadjo amba sirilo harimwa e dunia leo, yango yavola pvo adhuhuri, kayina udjo uvola pvo masihu tsena, pvale pviro wakati. Mashaka yawo pvo yafikira amba, epve ngapvo ze habari za mndru mshe zinu, amna zirentsi, amna kepapu, sompera. Basi, nyi wandru mningo rongoa shizungu na mdorongoa wandru, landru kwamba mon père, zila kazirendwa, ndo amba son père, mbabahe amini ukaya, shila hindru. Sha si wababa hatru nda wanu, wesilamu wanu. Uswanda nyi wazee watru mlo Ulaya, ba ntso dweza mshindi ha bure. Pvenge, wala amba uka mi ntsina ulola. Basi, mi na ndola rikaza pvahanu. Ze habari zila zaswili Mtrume, swallallahu alayhi wa sallam, uka ye maswahaba ngwandzo wende mbio, watrende gari na wende awe, bo Mtrume, wende mbepvoni, e ngwandzo warende, wala ambe hadisi yadjiri ye maswahaba wala. Mtrume hamba tsi djao. Ama ela yamba ukaya, ngubaki harumwa tsumu, kadjona ndo, mi uramngwa naye, na mi mfunga, mi mfunguwa, yaani mi ukana wakati tsiziziya, na wakati mi hula, hama ndo wanadamu. Ama wayamba ukaya, ngwendo yatsodo siuha bahi, ayi ngwendo yake hashiri, kana usiuha tsena, eka rimngwa nami, mi usiuha, mi udjuha tsiswali. Ama wayamba ukaya, ngwendo yarentsi katsina haja ya mndru mshe, ende yadjibakishiya yake papu, basi, hautawe mashaka mndru mshe, na uka pvo ngudjo enda mbepvoni haraka, wo mtsena, mi uramngwa naye, وأنا أتزوج النساء, mi ulolo wandru washe, tsena ndo, tsena mi uka mi nawo, tsiwahudumu, tsiwapvirila ze ndrongo zawo pia, hata ze ntsabuho, mi utsabuha mi nawo. Epve ngapvo wandru wawo kwadjona ndo, فمن رغب عن سنتي فليس مني، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. E mndru yatawo mwendo unu, wekao ndo Mtrume ya upréciser pvanu, apvo atawo harumwa e suna ya Mtrume, swallallahu alayhi wa sallam. Ne mndru yatawo e suna ya Mtrume, na yadjo shinda itekeleze, apvo nge harumwa khatwari, hwenda yahomo udja mbepvoni no wandru wontsi pia, ngandzo wende haraka. Kwezi watukufu. Epve ngapvo she trendwa shinu, shinu itrendwa sha dini. Wakati sho uka harumwa ze ibadatu mahdha. Wakati sho uka harumwa ze ibada za sunna. Wakati sho uka mubah, كما قال الفقهاء. Epve nge apvo eka riwangaliya, kwezi watukufu. Haina mndru yahudhuriya harumwa ndrongo hama nda zinu, apvo adja harumwa ibada tsena. Yo nde maana pvukao, harumwa ye hadithi ya Abi Huraira, radhiyallahu ta'ala anhu, yaka uvumbua ze haki za mndru Islam, harumwa ye mwananya Muislam, haziwaza ntsanu, ngapvo riwaya yamba zo sita. Sha ngarambo ya Abi Huraira bahi mongoni mwa izo, hamba ijabatu da'wa. Eka uparwa ne mwananyaho, oharumwa ye shahula sha ndola, no harumwa ye furaha ya ndola, no harumwa le turu la ndola, no harumwa msaada wa ndola, no harumwa mkayo ndo wa ndola. Hwende, apvo hwende harumwa ibada, ngo undro fadhila, madama hutania ndjema, wende watukuze mwananyaho, wa harumwa etrendwa shema, wa harumwa za ibada afanyao. Epvenge, insha Allah, eziritowawo malahoni hatru, rirentsi emidji yahatru, rirentsi ze hazi zahatru, pvanu ngaridjao ritekeleze ibada, rudi riandaliye ndro mwanadamu yake mwema harumwa e société, ha Mtrume hamba, خير الناس أنفعهم للناس. Ngamdjo bwana harusi. Kwezi wazee wahangu walio pvanu ni eshomi nao. Ngamdjo vumbua nusu pvo rilio hunu e Bambao karibu na Itsandra ndrondrondro. Mzee wahangu, mzee Ahmada Mbaye, na mzee wahangu kadhalika Muhammad Ahmad Mboreha, nele tengwe lahahe, na mzee wahangu Ismail Abu Durienshi, tsi hale pvanu harumwa mdji wa Mtsangadju. Tsieleza ukaya, e mwana mkomori hakana madrasa mbili, zo utwa ufasuli wa zikandar wakati. She aswili zo mbili ba. Mwana mkomori haka hundra bahati. Eka hazalwa madama nguzalwa ni mbaba muislamu, na mdzadze muislamu, na daho la kiislamu, ye utilwa ndziani, harengewa na ndrongoo muhimu. Yasome mbaba e Qur'an, yeshelee, ika wandru waonano hitimani, waonano haulini, waonano ina pvanu walio, sine twabiya ukaya, o mswahafu ndo ngayo la mwando, rika wandise na ndrongoo rilo nizo. Yadjo yasome, maudu adje yeshelee, eka i dunia inu, o walo wona yewo mbomoha, yadjawo yeshelee he Qur'ani yo. Ye usoma mbapvi tsena, mukhtasarat, e babu, e safina, aqidatul iman, wanaziyo halila. Hadjipanga, e namna ya uyela, e namna ya utawaza, e namna ya uswali, ze swala za fardhi zahe ntsanu. Yapvo mukhtasar, eka mwana mkomori asomo izo, apvo esandisiziwa, e malezi ya kiislamu. Ena pvanu aliyo, ye ulindwa atekeleze ze wadjibu izo. She ubambuvuni mwapvo, woyi mwana, udjoka ulazimu ake harumwa e société, indrambao ndo mujtama, au ndo ubinadamu wa mkontsi, ye ulelwa ne madrasa ya pvili, djana yadwamba ukaya nde mila na ntsi. Ye hwandisiziwa harumwa ze ilimu za hambwani, ende yasome urumishiha, yo mndru kondru mba hindru, yo ngotso henda wado rumishiha. Ima ngo rumishiho e malaho yo mdjini hanyu, ngo rumishiho mdja haho, ngo irishiho e ilimu ya haho, ngo rumishiho wa utrendeya, ngo rumishiho e zifaya za utsongeza wo mdji ukaya ndo, he namna iyo ye mwana ola ngulelesheho pvahala. Yapvo, kwezi wastaarabu mlio pvanu, mwasoma ze ndrongoo izo he kizungu, apvo e kiarabu samba apvo ngusomo, inu shambwao tarbiyatul wataniya. Eka hapviro harumwa e marhala iyo, yambwao tarbiyatul ibtila, yapvo esa helewa ukaya, mndru udjo urantsi shahahe, no yahuyi shindrwadji. Yapvo ye udjo urantsi shahahe, no yapvame shindrwadji. Apvo ye udjo urashindzo andzao, hazandziza wandrwadji. Yo nde inamna ze ilimu eza mwando zaka ukaya. Baada yapvo ye utolwa hadja daraja ya pvili, hadja hado hula mbapvi, na uruma mbapvi. Hakana ilimu, hado djuwa ye ruma mbapvi walo pvontsi, be sha ngena walo udjumwahe. Eka hesa atimize twabiya iyo, ye hwangalihe hikima hahe. Wa harumwa ufu wa mana mdji, takriban, hawangaliya, ye akili yahahe, wa upvezo wa matso hahe, ye adabu yahahe, e namna, wazee wa humrenga wa mtabavuni, wado mleleya pvala. Hado rumwa wakati, ye oneha, ye mwaminifu, ye ngudjo shinda atweyi, ye kweli ngena malezi, ye ngudjo rongoa wandru, ye ngudjo isa mpasa, eka wazee waono ukaya, ze ndrongoo zikiri, apvasa inu handiso mtsotsoleya, ye hwenda ha ilimu tsiyo sha ntsu yamba, henda hadorwa gugu. Kupveze, ndrongoo zingi zo ndziro, dja pvanu hale, hendi, pvala ngondzo wapvezwa hezo hadja dju, yadjo unikiwa ze dhwamana za mdji. Ukawe kahanikwa ze dhwamana za mdji, apvo ngena dhwamana za bavu, apvo ngena dhwamana za ntsi, apvo ngena dhwamana za itsiwa. Hama nde hali mwazishiya pvanu, e mndru yawaswili daraja yinu, apvo nguwakilo mdja hahe, wa harumwa ze ilimu na zivumbu apvo zontsi. Izo nde ze madrasa mbili zalele mkomori djana, wastaarabu. Mwadja mwaundra Komori. Mwadja mwaundra undro, mwaundra mastehi, mwaundra adabu, mwaundra malezi mema, mwaundra midji. Sontsi piya na mndru adjifakari yono mdja hahe, ndapvo ye mwana yaka upviro harumwa ze madrasa izo zo mbili. Amma baada ye duniya yesabuha, pvadja ustaarabu unu, wa unena eshizungu ne shiarabu. Unu ustaarabu wafunga tsana ne ze ntsi zindrwadjina, sha imalezi nda yala ya kiislamu. Wa mdungano ne mastehi ne adabu ne hikima nda zila, yalelesheho harumwa ze ilimu na zivumbu wa pvala. Sha ngusomo lugha, yadjo udjo upvirana no warabu, yadjo udjo upvirana no wazungu, yadjo udjo urenga ze nyistaarabu zila, yatsange pvo rilo harumwa duniya ya kistaarabu. Sha imalezi katsurenga hula. E dini katsurenga hula. Hula ngwendo yawo ne namna ya usaidiya e développement. Wo nde mwana mkomori, yaka djana, yafa yo wa djana, Yafayo wa juzi, yadjorifa ile wontsi na pvo rahondra pvanu. Sha pvwa mwandzo nesheleze wahatru, wazee wahatru kwezi. Mashababu, wastaarabu leo, mwasoma mwarenge daula mwirumao. Mwarenge midji yahatru, mfanyao ze projet mbali na mbali. Ukaya projet nkuu, zitsona malezi na mastehi, kazitsina maana. Mapesa mendji na gashe na dhahabu na magari na majumba na mishahara. Eka uwadjoka uzirenga, kwatsina uwatwani ya ula na uvumbua. Kwatsina malezi ne ziadabu ne mastehi. Kwatsina uwatwaniya wahandza mwahawo, ne mabavu yahawo, ne ntsi yahawo. E mapesa hayo ngayadjo udja ke ajali mwasi. E gashe iyo ngedjo uka ajali mwasi. E dhahabu iyo ngedjo uka ajali mwasi. Wo ustaarabu wa unena ngodjo uka ajali mwasi. Hauka ngaridjo hundri ha karitsina rizidjuwao, wala karitsudjo isa ufanya. Wandru wadjina, wazitsubiye pvanu, wadje waripvohe izo, waridi warisankade, rikaye karikana masiwa, rikaye karikana mila, rikaye karikana dini, rikaye karikana ustaarabu, rodi redjezo utwanani, sha Mungu kana uzifanya. Bwana harusi, ze swifa razamba pvanu apvira harimwa ze madrasa yi. Ile mana nakahandise mawaidha hali iyo. Bwana harusi, walillahi alhamdu. Baada yandisa msomo, haono ukaya kapvatsi wakati wa hwendelea hata adje onde doktora, hama nda zinu wanashe wahe leo, hama Ustadh Anwar, yalone doktora heno wananya wendji walio pvanu. Haono uka ngo lazimu yadhiriki e maesha hahe, nele daho lahahe, no handru zahe, no wananya, hamba mbili. Na iyo nde yambwao fiqhul aulawiyat, bwana harusi. Mwanadamu mustaarabu mwema, nde uwo ngaliyo, e apvanga pvandzwa wendi, e nifanye. Sha tsi nde yatsolele, manu ngandzo dja wapvo, ndo tsodungiya sha. Yo hambwa fiqhul aulawiyat, ndo djuwa, eza muhimu apvanda si. Haifanya, haziya, hafanya wana ndrongo ndrongo, hata waswili harimwa entsi ya Ulaya. Weyaswili harimwa entsi ya Ulaya, habakisha ne dini yahahe. Habakisha no uwatwani yahe wahandzo mdji unu. Yo nde mana mwishiya pvanu, ukaya wo mdji wa mawinguni, uka uonesa ukaya, e mwana woyi, ye mdzima harimwa wana waho mdji unu. Ha fikira, ha mali, ha maendeleo, ha udjitahidi, yake mdzima harimwa wadjo utsongeza mawinguni wa eshindro. He namna iyo, harimwa e dini kadhalika. Mafunvu mendji yatekelezwa harimwa mdji unu. Haonesa one idjana, wake harimwa dini, wake harimwa malezi, wandzo usilamu. Hauka iyo nde idjo utsongeza pvahe ka halawa, yadje onde wandru wamweshelee, ne karimweshelea karina humbesheya. Ze djoho zahahe, awe magari yahahe, awe mapesa yahahe, sha ngaridjo do soma Yasini na Tabaraka, eka ririziwa, bo mze Hamada Mbaye, rembesheya. Pvapvo nga wandru pvapvo, watsole, watsoandza rizisome. Renge apvo kwezi watukufu, yao nde mawaidha hangu. Ngariombao bwana harusi, Mnyezi Mungu yamnike umuri mle. Izo yafanya yashukuriwa, yatsidjangaliye hadjinuku. Sha nadjo uka pvabakisha zindji tsena ndzo yafanye. E duniya yinu Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba ukaya, "اعمل لدنياك كأنك لن تموت أبدا." E duniya yinu ngandzao mndru atsoka djumwa, huyandaliya na uipanga, harimwa ndziya zidjo uka ndjema na adabu na mastehi. "واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا." Sha utsidwaze Mungu, be idjo kiri maudu, ikeke hundru hunu. Mnyezi Mungu ngudjo lekeza e ndola yinu, yaitiye baraka, yairende ndola mwengoni mwa ze ndola za hwanidiwa. Mnyezi Mungu adjaaliye marengo yahatru yanu, yabaki ha adabu, na mastehi, na undro, yake sibabu e Komori ibaki maha mindji, insha Allah. والسلام من الله عليكم ورحمته وبركاته والعفو منكم. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. بسم الإله وبه بدينا، ولو عبدنا غيره شقينا. حبذا ربا وحبذا دينا، وحبذا محمد هادينا. لولاه ما كنا ولا بقينا. إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. أنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين. إنا والمشركون قد بغوا علينا، إذا أرادوا فتنة أبينا. قد تداعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا. فارددهم اللهم خاسرين. إنا الله يا رحمن يا رحيم. الله يا حي ويا قيوم. الله يا قوي يا قديم. الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يعلونا إنا دعوناك استجب. الله يا لطيف يا عليم. يا الله يا رؤوف يا حكيم. يا الله يا تواب يا حليم. يا الله يا وهاب يا كريم. يا الله العلا واجعل عيدنا دونا. إنا دعوناك استجب. الله يا مالك يا منير. يا الله يا مليك يا قدير. يا الله يا مولى ويا نصير. الله أنت الملك الكبير. ليس عدانا لك معجزين. إنا دعوناك استجب. الله يا شاكر يا شكور. الله يا عفو يا غفور. الله يا عليم يا خبير. الله يا فتاح يا بصير. لا تحرمنا فتحك المبين. إنا دعوناك استجب. الله يا ظاهر يا جليل. الله يا باطن يا وكيل. الله يا صادق يا جميل. الله يا حافظ يا كفيل. كن حافظا لنا وكن معينا. إنا دعوناك استجب. الله يا غني يا حميد. الله يا مغني ويا رشيد. الله يا مبدئ يا معيد. الله يا عزيز يا مجيد. لعزك التوحيد يشكو الهونا. إنا دعوناك استجب. الله يا قادر يا مقتدر. الله يا قاهر يا مؤخر. الله يا فاطر يا مصور. الله يا محصي ويا مدبر. دبر لنا ودمر العادين. إنا دعوناك استجب. الله يا دائم لا يموت. الله يا قائم لا يفوت. الله يا محيي ويا مميت. الله يا مغيث يا مقيت. كن غوثنا وحصننا الحصين. إنا دعوناك استجب. الله يا باسط أنت الواسع. الله يا قابض أنت المانع. الله يا خالق أنت الجامع. الله يا خافض أنت الرافع. ارفع معالينا لعليين. إنا دعوناك استجب. الله ذو المعارج الرفيع. الله يا وافي ويا سريع. الله يا كافي ويا سميع. يا نور يا هادي ويا بديع. أدبتنا بما جرى يكفينا. إنا دعوناك استجب. الله ذو الجلال والإكرام. الله ذو الطول على الدوام. الله ذو الفضل والإنعام. السيد المطلق للأنام. ارحم عبيدا لك عابدين. إنا دعوناك استجب. الله يا أول أنت الواحد. الله يا آخر أنت الراشد. يا وتر يا متكبر يا واجد. يا بر يا متفضل يا ماجد. بفضلك أقبلنا على ما فينا. إنا دعوناك استجب. الله يا مبين يا ودود. الله يا مقيت يا شهيد. الله يا متين يا شديد. يا من هو الفعال ما يريد. إنا ضعاف لك قد لجينا. إنا دعوناك استجب. الله يا معز يا مقدم. الله يا مذل يا منتقم. بادئ الباقي فلا ينعدم. المحسن الوالي الحفيظ الأكرم. ليس لنا سواك من يحمينا. إنا دعوناك استجب. آمين. الله يا الله يا الله. يا ملجأ الخاشعين. الله يا وارث أنت الأبد. الله يا باعث أنت الأحد. يا مالك الملك الإله الصمد. لا كفو لا والد ولا ولد. كف العدا عنا فقد أوذينا. إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا غالب يا قهار. الله يا نافع أنت الضار. الله يا بارئ يا غفار. يا رب يا ذا القوة الجبار. قوم لنا الدنيا وقو الدين. إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله رب العزة السلام، المؤمن المهيمن العلام، ذو الرحمة الأعلى الأعز التام، من دينه الحق هو الإسلام. قو اللهم ناصرين، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله أنت المتعالي الحكم، الفرد ذو العرش الولي الأحكم، الغافر المعطي جواد المنعم، العادل العدل الصبور الأرحم. مكن لنا في أرضنا تمكينا، إنا دعوناك استجب آمينا. مكن لنا في أرضنا تمكينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا قدوس يا برهان، يا بر يا حنان يا منان، يا حق يا مقسط يا ديان، تباركت أسماؤك الحسان. بها كرعنا بابك المصون، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان السامع المجيب، المستعان السامع المجيب، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر لنا ولعبدك المذنب الضعيف يوسف إسماعيل النبهاني مؤلف هذا الكتاب، وأدخلنا وإياه الجنة من غير سابقة عذاب، وأوصل إلى روحه ثواب هذه الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اعف عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم سامح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم مكن لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أيد أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وفق أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظ أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احرس أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه. اللهم أرض عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وال من والاها وعاد من عاداها وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها. اللهم أيد بها شرعك القويم ودينك المبين وأدم عزها ومجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Kwezi watukufu, wajamalifu, waongozi wahe ntsi yahatru, makata shawiri na unawirisha marengo ya hamada yanu, na nde makaimu wahe Ngazidja, watrewa ni mze wahangu mtukufu Ahmada Mbaye Swalihi, na mdjomba hangu Muhamada Hamada Mboreha, nano wananyao wawadunga dingoni, mtukufu mdjomba hangu Ismaila Habudu, Hanyu nyontsi pia, Waislamu watukufu, namkeradhi nimtukuzeni he le dzina ilo. Hauka eka mndru hambwa ye Islamu, tsi bahi hambwa ye mtukufu, yapvo kapvatsi udjuma yapvo. Heze daraja za haina mdzima danyi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. He djirma yahe le tengwe, no unaidjana hangu, tsihimi pvanu ha makswada mbili. Tsihimi pvanu hauka entsu naka uhimila mikro hama ndazinu handani, harumwa tengwe, mze wangu Ahmada Mbaye Swalihi, Mnyezi Mungu ngudjo mhana mwatahale, rika pvo bangweni la djawabu la mabinguni pvala, basi handjusa hamba kahima urongowe, udjibwe Ngazidja yadja pvanu, ba ngarandzo ridje rido uruma. Opvo ngwe tsikubali, na ustadhi hamba ukana mengoni mweze madrasa ndjema, nde madrasa yahe ada na mila, opvo ngwe iyo ndiyo nadunga. Kwezi, ngamdjuwa mada mbili ntsidjo kamle pvanu, ntsidjo ndja tsipvewa. Hauka ze mada mbili izo zambwa ni wandru watukufu ikao ngwao tengweni hunu. Hauka wo usiku emhuu wangu, Komanda Ben, Itsandra mdjini yakahwenda dahoni. Ye mtukufu mdjomba wangu Ismaila Habudu, wo yulo pvanu mumonao. Haka urongoza le tengwe, basi hawambia ukana, haka urongoa handuza bibi harusi, hawambia ukana pvanu bwana harusi woyi, kadjadja mbepvoni, sha kadjadja mroni. Hauka si wanadamu sawa no wanadamu. Na mtrume wahe she nde atolwe ndrongoo ukaye kakosa, opvo nge apva kandza mwambiye ukana, ho dahoni hunu, pvona ndrongoo mbi, pvona ndjema. Sha rikusudiya rimrendeni ndjema tengwe djitukufu. Opvo nge hena zoka zipviri hamba poto, ngamdjo urirengeya uka izo zo udjiri harumwa emidji yahatru yontsi, nane mabangwe yahatru yontsi. Ye kalima ya pvili, yambwa ne mtukufu, mze wangu Ahmada Mbaye, rikana madjilisi Itsandra mdjini juzi, yahusu e mwana hanyu, mwana he mwananyanyi, basi hamba kalima yapvo baada kaupvesha ye marahaba. Hamba ukana mndru nakena darande hata sha keshindi ufini ha mlima. Opvo nge rangu zambwa Itsandra mdjini, harumwa e Sahil Habibu Omar, ngamwikopeyo niyambe mabinguni pvanu, ya uka karitsina dara nkuu, hata radjo shinda rifini he mlima. Opvo nge kwezi, izo nde ze kalima mbili namba nazitamani mimi ho muwa hangu. Oliho tsinikwe bahati ne furswa inu, nizambe pvanu, eza baki yapvo, le tengwe, nane bambao ya juu, no mdji mrumishi wa mabinguni, wambeshelani marahaba mendji, izo ikao ndo mwafanya mfanya zahanyu, na umbushiriyani uka mdja ndro, ngamdjo henda ndro, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngamdjo para ye mdjomba ulozo, Alhaji Mkubwa, ngamdjo ka bwana harusi woyi. Woyi mndru yarumishihe Ngazidja inu kabla ya uroha pvanu hwenda Ulaya. Sha harumishihe Ngazidja inu, he magari yahahe. Opvo nge yapvo katsina mdji wahe Ngazidja atsundjia, yapvo lazima leo, e Ngazidja, nane diaspora, no wazee wa mila wontsi pia, haina mndru yadjuwe, uka hadjo madjilisini, ha mombo, hauka ilo nde lidjulihani hao kwezi. Mtukufu mdjomba hangu Mohamed Ahmada Mbaye, Ahmada Mbore. Mtukufu fundi watru Ustadh Asim, Mohamed Asim. Mtukufu mze watru Ahmada Swalihi. Mtukufu mdjomba watru Ismaila Habudu. Waziri mzamani, mwanama mhuu wangu wa damu na fikra, Mohamed Daoud, ha ismu ya Kiki. Insha Allah, ngazidjo hudja ze dhwamana zahe ntsi inu kamwe wapvendzi. Mtukufu mze wangu Ahmada Mbaye Swalihi. Mtukufu Abdurrahman Hilal. Sorry, sorry. Mtukufu Abdullah Kondro. Mtukufu Mohamed Assoumani. Mtukufu Mohamed Ahmada Mwandzaza. Mtukufu ambassadeur Yusuf Mdahoma. Mtukufu Mwinyi Mali. Mtukufu Mohamed Swadik. Ngapvo wadjau. Mtukufu préfet Ahmada Zube, ngudjo ona Hadji Mkubwa. Ngapvo wadjau mtukufu Mmadi Mkavavo. Mtukufu Mmadi Ibrahim. Mtukufu Yusuf Abdu Ibura. Mtukufu Makaimu Mkizimbani. Mtukufu Bakara Asumani, ngudjo ona Hadji Mkubwa. Ngapvo wadjau mtukufu mze mwinyi fatiha harumwa mdji unu, Alhadji Karani Ahmada. Mtukufu conseiller Mmadi Swalihi. Mtukufu Said Asumani. Said Asumani. Mtukufu Ahmada Umuri. Mtukufu Umuri Mohamed Rashad. Ngarendelea no walimatil harusi kwezi. Na utsaha samaha, ritowe hehe likaulo za kantsi na uwanilo wakati kwezi. Moroni Mtsangani. Moroni Djuma Mdji. Moroni Irungu Djani. Fumbuni Ngome. Ndo mdji mtukufu wa Ntsundjini Ngome. Ndo mdji mtukufu mdzadze wa Ikoni Djabal. Ikoni Djabal. Ndo mdji mtukufu wa Mitsamihuli mdjini. Ndo mdji mtukufu wa Mbeni. Ndo mdji mtukufu wa Itsandra mdjini. Ndo mdji mtukufu wa Shezani harumwa Mbwankuu. Ndo mdji mtukufu wa Kwambani ya Washili. Ndo mdji mtukufu wa Herinami Hahaya mdjini. Ndo mdji mtukufu wa Ntsaweni. Ndo mdji mtukufu wa Uziwani. Ndo mdji mtukufu wa Ungoni, harumwa Mbadjini. Ndo mdji mtukufu wa Banandaweni. Ndo mdji mtukufu wa Uroveni. Ndo mdji mtukufu wa Mdjankanywa. Ndo mdji mtukufu wa Mtsangadju harumwa Dimani. Ndo mdji mtukufu wa Nyuma Milima ya Mbadjini. Ndo mdji mtukufu ikao ngariwabushirao heri na wapveshela marahaba mendji, owarishisha bwana harusi wahatru woyi, harumwa emaha ikao nguyapvitso Ulaya, hauka ndo mahala afanye ndola he ya mwando, no ndo mdji mtukufu wa Ntsorale, harumwa Dimani. Ndo mdji mtukufu wa Idji Nkundzi. Ndo mdji mtukufu wa Dimani, wa Mbude ya Dimani. Ndo mdji mtukufu wa Dzali la Tsidje. Ndo mdji mtukufu wa Salimani ya Itsandra. Dzahani 2. Milevani harumwa Ihamamvu. Samba Mbodoni. Hantsambu Said Bakari. Ai. Milembeni harumwa Itsandra. Wela Mitsamihuli. Ungoni. Ungoni ya Mbadjini. Bangwa Kuni. Dzadju la Mbu. Ndo mdji mtukufu waripvahariye mwana hatru Sule Saidi, Ivwani harumwa Mitsamihuli. Ndo mdji mtukufu wa Itsandzeni. Itsandzeni. Ndo mdji mtukufu wa Nzaliya mbaba hangu Ipembeni harumwa Mbude. Ndo mdji mtukufu wa Djomani harumwa Mbude. Ndo mdji wa Nyuma Milima Mbwankuu. Mandza harumwa Mbude. Itsinkudi harumwa Washili. Dzahani la Washili. Mde harumwa Bambao. Mvuni ya Bambao. Ndo mdji mtukufu wa Unkazi ya Bambao. Vuvuni ya Bambao. Seleya ya Bambao. Bweni ya Bambao. Nyuma Dzaha ya Bambao. Ndruwani. Mbashile. Serehini. Mandza ya Mbude. Mbude ya Bambao. Mwandzaza Mbwani. Mbuda Mbwani ya Mbadjini. Hahaya, hahaya. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Ngaridjo tsa bwana harusi dahoni, 2000 pvo saa 2 za tasi, insha Allah. Marahaba. يكاد يمسكه عرفانا.